Hi kan ṭhutnak kha ka hika kan ṭhu nain nan theih ko lai tiah zumhnak ka ngei. Hi keimah hi atu hi keimah hi ka kum hi kum a si. Kum 60 ka si, kum 60 ka si chung hi nihin ni caan tiang kum 60 hi ralkap uknak tangah a ṭhangmi ka si. Ralkap umnak hi kum zeidah a sau cang ti na hngalh nan duh ahcun keimah hi kum 60 ka si. Hi chung vialte hi ralkap uknak chung i a ṭhangmi ka rak si. Cucaah cun nihin ni ah hin zeidah hmuh ka duh ngai ko ti ahcun caan tawite chungah hin federal democracy uknak chungah hin um ka duh ko i cucaah cun nihin hika a rami Hakha mino vialte nih hin federal democracy uknak a um khawhnak ding caah nanmah kut in hmuh ka duh ko timi kha a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Cun hi kum 60 hrawng hi ralkap uknak tangah kan um kan ti tikah cu ralkap uknak chung i kan um lio caan ah hin zeitindah aa thlen khawh lai ti cu a phunphun in rian a tampi an ṭuanmi a um i kan hngal bantukin 1980 kum riat kum lio zongah siangngakchia dihlak nih i thlen khawhnak dingin rian an rak ṭuan. Cu lio cu rianṭuan ah siang ka rak kai lio a si ee tiah lampi kha kan zul hna i voikhat hna cu inn mah cia khan motor cungah khan a ril chuak dih in kami siangngakchia pa kha an chiah i mah ti cun kan lampi kan zawh i GTI kan phanh tikah an kan kham i kan kir dih ṭhan. Khati khan kan ram i thlennak dingah a phunphun in rian an rak ṭuan. Cu lawng si loin kum 60 hrawng atu tiang ah hin cu ram cu uknak ai thlennak ding ahcun kan hngal bantukin Karen nih KNU pawl nih ramdang ah an um i uknak kha an doh. Kachin nih an doh, Shan nih an doh, Yakhai nih an doh, Chin zong nih an doh i cuticun hi uknak ṭhalo hi thleng seh tiah ralkap vialte nih cun an doh ti cu letnekai a phui a si tanyita letnekai a phui a si kan timi cu kan theih dih hna i atu ahcun phui 18 phui 20 hrawng nih cucu an doh hna ti cu zapi te kan theihmi a si. Asinain aa thleng kho lo. Cu uknak cu a kal kho lo. Kan hnunglei ah kha hrawngte kha democracy pungsan te kan hung kal nain democracy pungsan a kal kho lo. Zeicahtiah cun na thong siphuai sipung tin kan hruai cang. Na thong siphuai sipung ahcun ralkap na se ngai ah khai nu a um i zeiti hmanh in democracy a si kho lo. Constitution ti cu phunghrampi cu kan remh lai ti a si tikah khun se ngai ah khai nung caw hna an ti tikah zeiti ralkap an hna tlak lo cun aa rem kho hlei lo. Pinlung i la khan an tuah, pinlung i la khan in kan rem lai, hluatdaw pin pa an ti asinain hluatdaw pin pa an tuah hnik tikah an ti kho hlei lo. An chin kap ning cu ralkap uknak kha na se ngai ah khai nung in na se na se ya khai nung ah kan ṭhum lai, se ngai ah khai nung ah kan ṭhum lai i duhsah tein kan tuah lai an ti. Cu ti an tuah si ahcun kan ni pawl kan thi hnu lawngah fake democracy cu a hmu ding kan si cang. Asinain atu ah hin Pathian nih caanṭha a kan serpiak a si ko lai. Ralkap nih anaan hman tik tikah atu lio ah timmi cu an i timmi kan fanu kan fapa nih nan thei dih. Na ṭhawng siphuai sipung cu a hram in kan bongh lai i kan hlonh lai i federal democracy kan tuah lai hun ti tikah cucu atu ah hin a hram i bongh khawhnak ding ahcun mino vialte nih hin rian kan ngei. Cu ruangah hnaṭhawng si lio ah khan cun zei dawl hna yen ti tiah cun cawngta tapei an ti mu. Cawngta siangngakchia nih sanda an piah i an doh tikah cun an tei lo. Kan tei le an tei lo ti khawh a si. Zeicahtiah cun siangngakchia cu rian zeihmanh a neimi an si lo, zeihmanh ṭuanmi an neimi an si lo, cawmchommi an si. Asinain atu lio ah hnaṭhawng hnaseh tiah nihin ni caan ah sanda pia in hi bantuk in hon tuahmi ṭawlhai cu vuan ṭhan tapeh a si. Vuan ṭhan tapeh a si tikah vuan ṭhan cu rian a neimi an pawcawmnak pakhat chuahtak in tapeh hmo a si tikah nihin ahcun hi tapeh cu teinak a hmu hrimhrim lai tiah haupaoh nih zum dihmi a si. Cu leng ahcun nihin ah nihin Hakha kan dirhmun kan zoh tikah cun Hakha cu Lairam i khuapi cem a si caah Nyudaw a si caah Hakha bak nih khan tei tei a herh. Hakha kan tei ahcun myone dang cu a lulu tei cia a si ti kha ruah a hau. Zeicahtiah pine zung a si, khayan zung a si tikah kha pahnih ah thum a caah khan cun kha cu tei cia dingmi a si. Cu ruangah Hakha mino vialte pakhat man bau lo tein hi ahhin ṭan dih a hau ti kha chim ka duh. I Tawhlan yi kan timi cu a fawi lo ti cu zapi te nih theih a si. Kan Bible ca tawi tein chim ka duh, pastor ka si caah. Kan Bible ca chungah Exodus cauk chungah Egypt ram in Kanaan ram kal an i tim lio ah khan Faro siangpahrang cu a lung a ṭhawng tuk i a thla ding hna lo. Tawhlan yi an tuah Israel mi pawl nih Pathian nih a dirpi ko hna. Pathian nih nilan a phunphun in step by step in a chimh hna. Cutin nan tuah lai, cutin nan ti lai a ti hna. Nan thei bantukin phun hra bak a si. Phun hra cu a dihlak in ka chim lai lo. Hawi hlan bik ah a timi hna kha ti dinnak nei hna hlah seh. Hi Egypt mi hna vialte hi ti dinawk nei lo ding ka tuah hna lai a ti i tiva vialte kha Aaron na ṭhiangṭhunh hler law tiva vialte kha thi ai cang dih seh a ti. An ṭhiangṭhunh an hler i tiva vialte kha ti ban ti kha thisen in a um dih cang. Nga vialte an thi dih, tiva vialte kha din awk a ṭha lo. Asinain nithum chung a duh nain a duh hlei lo. Faro nih a zeihmanh a poi hlei lo. A phunphun in a thai ai thok ṭhan tlawmpal ahcun utlak kha a thla utlak vialte khan chuak i kha cu bantukin fikfa an chuak ti bantuk a phunphun he tiah tu a donghnak ahcun rial zong kha ruahpi a surter i rial vialte kha thlaici vialte kha a hrawter dih an zeihmanh a poi hlei lo. Phun kua a phun hranak ah a donghnak ahcun Pathian nih a ti ah si kho lo. An saram vialte zong an saṭil vialte zong ka thiter dih cang hna an ngai hlei lo a phunphun in a si kho lo. Atu cu an fater an fa neimi ka thiter cang hna lai ti nan fa an fa vialte kha an ngeihmi vialte aa thiter hna tikah cun inn kip ah ṭahnak lawng te a si ti kha kan hmuh dihmi si. Cu tikah cun na si kho ti lo. Egypt Pharaoh le a mipi nih khan Moses Aaron kha an nawl hna. A si kho ti lo. Hiti in cun a si kho. Cu ruangah cun kha an chuah i Egypt mi hna kha an chuah. Egypt ram in Israel mi hna kha an chuak. Chim ka duhmi cu ṭawhlan yi tu kha a fawi lo. Kan Khrihfabu tuanbia hrimhrim ah Israel mi hna kha Egypt ram i an chuah man ah khan a step pakhat hnu pakhat in harnak an tong i cu vialte cu an in peng. Nihin ah chim ka duhmi cu nihin ni ah ṭawhlan yi kan tuah tikah hin atu ah hin a step na dah kan phanh cang hnga, pakhat pahnihnak maw kan si hnga timi khi ruah a hau. Cu ruangah kha vialte ah khan a donghnak bik i chim ka duhmi cu nihin ni ah hi bantuk hi thil kan tuah tikah lungsau tein, thinfual tein, teimak tein ṭuan a hau. Cun hi bantuk rian ṭuan lio ah i phet chem lo ding. Kei cu kai tel lo zong a poi lo. Kei cu kaa tel lo zong a poi lo. Midang nih tuah ko hna seh ti i midang kha rinh a si kho lo. Keimah kaa tel lo ahcun a si kho lo. Keimah nih kaa tel ve hrimhrim ah teinak kan hmuh lai timi thinlung put he atu bantuk i hi bantuk rianṭuannak ah hin i zuam hna usih. Hakha mino vialte nanmah kut ah hin federal democracy kan hmuh khawhnak nan kut ah a um. Thazaang chuah u, tan la u, lungdong lo tein, thinsau tein rianṭuan ko u timi kha thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak pek ko hna seh.